Voilà, do si mer erëm. Mir hu grad de Boss besiegt. An jo, do schäiss een aus enger, aus dem Hals. Zwinker, zwinker. Oh, hallo. Ah, ja. Vielleicht ist schon gut gehabt. Ne, bei dem, bei dem Schleim überall. Hm. Danke! Ist der Farbe. Den Göttern sei Dank für deine Hilfe! Ich bin nicht wegen dir hier. So ein Drecksack, ja, ja. Jo, bei si Kratos, dat ass Keng Sympathie fir Mënschen, sou soll dat sinn. net grad, ne. No, déi war virdru komesch was net do. Mm, net so nice. So, hu mer de Schlëssel jo, dann. An nach e Roboter. Ja. Du hast Dann natürlich können kapiert, wir dass ich Bild dich treffe. verfehlen. Da wär ich nicht weiterkommen. Ja, okay. So, So, ganz un d'Spëtz an neuer Versuch. voilà. An zréck. Wéi kommen déi Seeler dann dozou, dass do awer alles matenee verbonnen ass? Dat ass dat, wat mech elo esou irritéiert. Dat ass e Spill. Demo 2 Trotz also. allem. So, dann ass mam Alex. An jo. Mo wou mer elo higinn? Mo kuck wat déi Fra elo soen. War dat do? Nee. Dach. War dat do? Dach, geet weider. So, wat man déi Mënschen elo hei? Verstoppe sech. Okay. Okay, wéi schnell ass lo Keng erofgaangen? Ahnung, Nee, ech dat war, krut e dat war, Pfeil. dat ass de Pfeil, deen huet se erofgedréckt. War grad ech mein Pfeil mech getraff. Dat sinn irgendwie so. Na, in der Luft Gremlin oder so. Ah, ech wollt am Fong net. Ja. Oh wow. Dat haben wir och net. Ech wosst net geholl ginn. Ja, ja, schon. Ja. Ja, okay, dat ass gut. Hu mer dat eng Kéier mat enger gudder Kamerapositioun. Si mer déi selwecht. Wou mer vun hei? Rop mat der. Ah, der ass awer net gaangen. Ech hat Schutzschild huelen. Na, scheint net. Okay. Du kämpfs schon ganz Bewegung zréck. Tja, ech, ech Ech wëll versuche all beim gudden Boss, Doten sinn. jo, beim Boss an der kämpft nach. So. Een. Ah, wann se geplant. Ist der Kleine so weit? Vielleicht nicht. So. Mir kucken, wat déi Fra dat do soen. Jo. Kucken mer mol, wat do leeft. Schlëssel hu mer jo elo. Hopp. Ech will se virdrun awer jäizen, huet si se awer zimmlech weit Ja, ja, ja. Oh. Wir sinn awer laang iwwerlieft. Abgeschlachtet wie Tiere lagen die Opfer vor ihm. Ein Bild seiner Vergangenheit, der er nie entkommen konnte. Sein einziger Trost war die See. Endlos segelte er von Hafen zu Hafen im Dienste der Götter des Olymps, die seine einzige Hoffnung waren. Denn gleich wie viel Wein er trank oder wie viele Frauen sein Lager teilten, nichts in der Welt rettete ihn vor den Schrecken seiner Gedanken. Athene! Zehn Jahre, Athene! Ich habe den Göttern zehn Jahre lang treu gedient! Wann werde ich von diesen Albträumen erlöst? Eine letzte Aufgabe noch, Kratos. Deine größte Herausforderung wartet. In Athen, das mein Bruder Ares gerade belagert. Während wir sprechen, steht Athen vor der Zerstörung. Ares will meine große Stadt vernichten. Zeus hat den Göttern verboten, einander zu bekämpfen. Darum musst du es tun, Kratos. Nur ein Sterblicher, von einem Gott gelehrt, kann Ares schlagen. Und wenn ich das schaffe, einen Gott zu töten, werden die Visionen dann enden? Erfülle diese letzte Aufgabe. Dann wird deine Vergangenheit gelöscht. Hab Vertrauen, Kratos. Die Götter vergessen niemals jene, die ihnen helfen. Den verfaulenden Kadaver der Hydra zurücklassend, stach Kratos erneut in See. Seine größte Herausforderung und Erlösung von seinem zunehmenden Wahnsinn lagen vor ihm. Im alten Athen. Oh, kuck mal, schon mal eng nei Also Missioun. hien hien ass zwar dick de Player, hä? Hm, nein. So. R2. Kratos, ein wenig länger. Wanns du op d'Bett spréngs an dann da kanns du Minispill starten. Was wat? Minispill starten. A lass! Oh, what the fuck? Zenséiert fir déi, déi net 18 Oh, Joer. déi, oh, déi, déi Pixel-Nippelen do. Dat huet och e Sënn, dass mer dat heite man. Oh, anscheinend net. Du hues gefailt. Ech hunn gefailt. Synchron. Synchron. Awer nëmmen eng Kéier. Du bist mega roueg. Jo, nicht am Fong. Ah ja. A wéi Tonne Magie! Red Orbs. So. Kanns nach eng Kéier maachen, kriss de manner Red Orbs. So. Wéi oft muss A ich wéi, warten? kuck, a, ja, Let's weess net, play kuck, a Buppe. scho steet d'Vase erëm do. Ah ja. Let's play Buppen at God of War. Hm. Elo ënne riets kuckt, do leien all Vasen, déi stellen se ëmmer direkt an dohinner. Nach weider erof. Do leien se. Okay, dat man awer net eng Kéier. Hm, also, eins, zwee. Oh. Okay. So, a wann misst dann am Fong näischt méi sinn? Hm, net. Se wëllen nach méi. Ah, se wëllen vill méi. Kratos huet elo net onendlech Zäit. Ah, tja, dat. Ech méi domm. So. Dann gi mer mat eis weider, ne? Nächste Speicherpunkt. Vill Spaass fir de Sascha. Yes. Vill gemaach, ausser Puppen. Mee okay. Voilà. Den Alex ass fir haut befriedegt. Naja. Dat dat sinn. Ja, hol mol iwwerliewen, net dass du nach stierfs, ne? Stierwen net. Ass den Kratos. De Kratos. E bëssen en décken awer, ne? Jo, sou, si mer Athen ukomm. Oh. An hei ass e Bug am Spill. Also feelt eigentlech mol eppes Glitzerndes. Well do vir mir ass am Fong d'Statue stoen. Ah ja. An déi steet och do. Salut. D'Athene seet engem do wat ee soll maachen, awer d'Statue steet net do. Jo. Ah jo, ech kann net. Am normalen Blénkt awer och am Video stung d'Statue do mee. Am normalen eent ass awer do, oder? Du waars elo mam Réck zur Leeder gedréint. Ey, Kratos seng Reflexer, ech mengen dat däerf een net ënnerschätzen. An ass. Si mer hei komesch wéi. Oh hei! Power up! Kann een natierlech och einfach fuddelen. Do kann een net grapplen mengen ech. Si bëss méi staark aus, hunn och bëss méi eng déck Rüstung. E bëss méi déck Schwerter. Ah. Ah. Ja. Kasse Finisher man, wann si dech géife roloossen. So, elo gi mer eis awer, he? Komm du. Bal wéi normale Grab. Jo, dat ass am Fong en normale Grab. Just dass hei just als Finisher geet. Jo. Hei nach méi där Dénger. Sou richteg ze dinn. Oh, Combo! Ja, wann se dann ophaangen wär. Ah, nach huet en se jo net méi. Bösartig, Sascha, du bass bösartig. Hey, also sou fänkt man net un, he? Hir Teamplay ass enorm. Si loossen sech einfach net un de Finish. Ja, komescherweis. Einfach. Wirtschaft. Naja. Hei ass eppes. Een Orb. Ganzen Orb. Keen halwen, e ganzen. E ganzen? Ah ja. War dowäert. Ja. Ech hu mer riets eragoen. Ja, ech kann och riets eragoen. Also, ja. Dat vielleicht. Also, dat ass méi wert dofir. Ja, ech hat net sollten iwwerholen. Ha, geet och op. Ja, net? Ja, sprong mol do op, du weess. Ne? Kratos kann en Doppelsprung aus dem Waasser. Hm. Kann nach jiddweree, kënnt Dir net? Weis eis deng Magie. Was ist do? Du Ach so, das ist Ich meine, ich kann nur nach äh, Kontrollen oder so. Hm. Mein Gott. Ich weiß nicht, ob een an een kann. Ich meine, an den anderen kannst du aber, ne? Ja, das ist ja nur ein Item dafür. Ein Item? Fangen wir wohl hei ganz bösartig zu ginn. Ah, direkt den nächsten. Zack. Ja, du musst R2 unhalten. Eng Fieder. Muss Mana, Magie dengen. Sag ich wie Verbessern. Gorgonaugen, G7. Fest fir d'Liewen, fir d'Magie. Oh, Ja, do dat een war geet net. natierlech net sou ganz richteg. Nee, do links ass eng Leeder. Ich bin Geheimnis fonnt. Ja, du kanns Kampfsprong, dat ass ganz wonnerschéin. Kratos, der Ich bin ein Delfin. Delfin. Delfin, was? Mein Also. Name ist Kratos. Kratos. Ja, du musst nachher den Video. Okay. Nee, do geet Do, net. nee, Ey, du, Du du si mar Was war denn komm. der Sinn dovunner? Guer Fir näischt. d'Fieder ze kréien. Ja. Du bass deen, deen äh, Geheimnisse am Spiel. Ech? Attacken. Ja, das ist schön. Ja, hien ass nach méi gro. Ech ginn awer alles kucken. Ja, das Du hast war eng Këscht fir een Orb, vläit. So. Ja. Mä um Uewe si mer och mat dem Video Ja, ha mer kuerz un an dann kuck mer fir nächsten. dono.